Ini cerita Dapur Net. Alright guys, this is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan top di Sabah. Saya suka hati saya cakap. Ya. Sangat top. Sangat top. Well, kami sudah reach 700 plus punya plays. Ya. Wow. Yes. Milestone. Guys. Kalau kamu dengar lagi ni, thank you very much lah guys. This is season 2. This is season 2 episode 9 guys. Alright guys, kita intro dulu sebelum kita masuk subjek kita. Hari ni kita mungkin ada panjang sikit. Why? So kita punya tajuk kita ni agak-agak special podcast lah ni hari ni kan. Special lah. Alright guys, pertama sekali Biden, congratulations. Yeah. Congratulations Biden. And Trump, you are Goodbye. fired. You are trumpet. Oh, before this, macam during itu election, macam mau jadi purge kan, orang tutup kedai lah, senjata lah. betul. Wow, Gila scary ya. Mereka ni betul-betul. Okay, kes darah yang atas kubur kan kita pernah cerita a kita few pernah cerita. podcast dulu. Ada. Season 1. Actually bukan, orang memang minyak campur cat. Oh, iya. Bukan darah, minyak campur cat orang macam. Oh iya dong, sudah ambil sampel dong. Sudah sampel, baru keluar dia punya sampel. Oh iya. You. Taktik keji kita dengan hospital lah. Kamu terbaca kah? Cek konon COVID apa semua, dia suruh tukar baju, masuk tiba-tiba dia cek di bagian tontolo dia pula. Iya, Ya. saya dah baca. Entah Ada kan? You. Dah, dia memang dia bilang konon orang dia terpengaruh dengan kawan cerita-cerita yang luca-luca kan begitu. Jadi tapi dia lelaki ya. Dia dresser lah betul kan kalau gitu kan. Doreso. Ya, Doreso. Sekali ngomong dia Alamak. pegang telur kan. Masuk doktor. Ui, what are you doing? Dia bilang. Checking. Terus dia suruh tu patient buat report polis. Keji tak keji. Sangat keji kalau apalah. RM10,000 KWSP famous sekarang tidak diluluskan. Tidak lulus. Dia diluluskan half saja. Half saja. Half. Dia suruh keluar 500. Itu pun yang tertentu saja kan? Ya, Yang terpilih ya, terjijas betul-betul lah. Ibit Leo datang ke Kota Marudu sama Pitas. Di mana dia sekarang tak tahu Ya, suruh singgah lu sekejap. Suruh singgah lah kita. Saya coba tuh interview. tengok dia cari dia punya tarik, tapi dia saya tidak jumpa. Dah jumpa kan? Kalau lah saya tahu misalnya yang pergi. Iya, pergi. At least dapat Konten, jumpa konten tu. Ya, Betul support juga. ya. Nak support dia kan? Okey, ada satu kemurungan di Tawau ni. Dia ni mau terjun dari bangunan. Dia kemurungan mungkin dah dapat kerja ke apa, tapi umur dia baru 20-an lah, lebih 23 kah begitu. Jadi orang semua mau selamatkan. Kamu tahu berapa tingkat tu dia mau terjun? Berapa? 2. Bagus dong bentang sana apa benda ya lah kan. Memang dorang taruh juga kertas-kertas macam kotak-kotak di bawah tu. Kotak. Ya. Precaution dorang bomba lah, dorang taruh kotak-kotak tu di bawah. Apa yang boleh tilam-tilam begitulah, tapi bukan tilam yang lompat tinggi. Cuma dorang dapat selamat juga lah orang tu. Saya tengok kalau dia terjun, dia nak mati punya confirm. Tapi kau akan cacat selama-lamanya. Sorry to say, tapi you Sian. alah, bukan kita bilang kalau mau terjun tingkat 10, tapi itulah. Tidak alang-alang menyuruh perkasam. Nah. Buat kerja jangan. Well guys, kita pernah sentuh ni pasal kemurungan kan. Season 1 episode 2 kah? Pernah cerita. Jadi seek help. Seek help betul. guys. Dan check it out kita Ya punya episode. betul. Dan Sapawi Rashid disenaraikan malam ini Portimonense bertemu dengan Porto FC at last. Akhirnya. Yes. Kita nantikan. Jawab bukan alang-alang Porto tu. Porto tu jangan main-main. So pukul 2:30 pagi kah? Pukul 1:30 pagi kah 2:30 pagi. See how it goes. Hopefully ada live ataupun tengok daripada Facebook ke apakah. Okay guys, kita akan pergi kita punya subjek yang pertama terus. Alright. Yang bertajuk Misteri MH370. Misteri kau-kau ni. Okay, first and foremost, kami sampaikan ke kami punya podcast ni cara kami sendiri. Jadi kalau ada yang mungkin tersentuh tu, kami minta maaf kepada pihak-pihak yang terlebih terkurang semua dari kami lah. Yeah. Alright guys, so this is kami punya riches. Ini riches atau kami punya finding lah, research kami research lah, guys. So kita mulakan dari Kenny. Kenny dia buat research dia sampai 4:30 pagi tadi. Tidak apa benda dibuat sebenarnya. Okay Ken? Okay. Carry on. Misteri MH370 yang telah hilang selepas terbang 6 tu kan. 6 tahun sudah berlalu. 6 tahun sudah berlalu, punya laju. Ya. Hilang 38 minit selepas berlepas.
pada 8 Mac 2014 Alright. KL pergi Beijing. Okey, kronologi dulu lah ni kan. Okey, Ya, carry on. kronologi dulu lah. 227 passenger Mhm. dan 12 kru dia kehilangan nyawa. Oh. Paling teruk dalam sejarah Malaysia dan juga sejarah MAS. Sejarah dunia. Sejarah dunia. Sejarah dunia. Sejarah dunia pula sini. Jadi sebelum dia di apa nih? Announce. Dia dipas Oh. oleh MH17 tuh. Itu pun satu juga kan? Ya. Itu pun teruk Selepas juga kan? MH370 17 tu lah. 17 tu tuh. kan yang kena Ya. shutdown tu kan. Kena Ya. shutdown. Dan saya jumpa fact yang inilah. Dia cost dia yang paling terbesar. Cost Oh. pencarian dia Oh ya. dalam sejarah Berapa? aviation. Ya. 112.47 USD juta USD. Juta atau billion? Juta USD. Oh yo. Gila kuat. Kalau kita billion sudah lah. Hampir 1 Ringgit. Billion, oh. Ah, kita ada gitu lah. Ya. Billion sudah. Million. Dan dia banyak negara yang ikut serta untuk mencari. Ya, yang hampir semua yang ada inilah kan support punya anu lah. Ya, Masing-masing coba selesaikan misteri itu. Betul. ya. Dan sampai sekarang macam masih belum selesai kan? Sampai dia tidak selesai, dia cuma dilupakan. Ya, dia dilupakan lah. Tapi rupa-rupanya dia orang teruskan pencarian sampai bila 2018 sampai baru-baru ini juga. Tapi dia orang Ya. pakai kontrak apa? Orang US. Oh, US yang kapal cari kan, US, datang ya. kan? Ya. Dan semestinya dia banyak misteri. Konspirasi dia sangat-sangat banyak. Banyak teori. Banyak teori. Ada yang cakap kena hijack lah, kena bawa pergi apa? Pulau-pulau Andaman lah. Lepas tu hijacking ni pun banyak jenis dia orang buat teori ni. Okey. Hijacking secara menggunakan orang, kru sendiri pergi hijack. Ada juga yang kapten dia tu sampai dicari FBI semua tu, kena analisis semua. Orang Sarawak tu. Orang Sarawak tu. Diorang bilang, kita start dari inilah. Diorang bilang, diorang jumpa apa benda tu, yang flight simulator di rumah dia tu. Ada flight plan yang kena delete tu kan. Dia sama dengan flight plan yang kapal hilang ni. Dia mau buat, dia mau kasih reroute lah begitu Ya, lah. sama sebiji diorang bilang. Tapi last diorang cakap mungkin kebetulan saja. Mungkin juga. Ignore juga. Lepas tu electronic hijacking. Itu yang Drone lah. Macam Macam itu famous. Jadi macam drone. Ya, dorang kasih kontrol lah tu kapal. Ya, Itu paling famous. ini yang cuma ni dia di support oleh Tun kita sendiri pula. Wow. Tun Mahathir sendiri. Pun macam betul juga klaim ni yang bilang. Lepas tu banyak lagi nih satellite data kena tipu lah. Terrorist attack. Sebiji macam ada yang berlaku di North Korea dulu. Diorang pergi hijack kapal tu. Dan kapal Korea apa ni? Korean Air Line YS-11. Ini pada tahun 1969. Oh. Diorang teori ni berasaskan inilah. North Korea ni dia pergi hijack kapal ni. Diorang bawa pergi North Korea. Wah. Oh. Landing sana, jadi semua orang dalam kapal tu jadi tebusan. For what kan? For what? Itulah. Sampai sekarang tidak minta duit pun sudah 6 tahun. Itulah banyaknya sudah berlalu. Ada lagi diorang mau apa ini? Gara-gara mau tangkap pekerja-pekerja dari Freescale. Ya. Dari Akuisisi China tu kan? yang dari China tu. Berapa? 4, 6 kah? 6? 22. Enggak, yang Okey, terus. 22 orang pekerja dari syarikat Freescale ini. Dan company ini sebenarnya dari US. Diorang tangkap konon-kononnya lah mau ambil apa ini? Diorang punya knowledge teknologi stealth ini. Ya. Ada. Ini pun famous juga ni teori. Itu pun famous. Ada yang cakap kena tangkap oleh US, bawa pergi Diego Garcia. Ya, ada juga. Ada juga. Itu antara teori yang paling Top. diterima akal lah setakat ni. Ya, sangat Antara teori yang berakal kuat. kan? Ada orang pun sorry saya cut sekejap. Ada orang yang dah kasih sumbat phone di dalam jubur dia tu.
Oh iya. Ya, dia orang landing di Diego apa tu tadi kau bilang? Diego Garcia. Diego Garcia. Dia landing sana. Jadi masa tu dia sempat keluar dan dia sempat tweet ke, dia sempat apa konon? Oh, Konon- iya, konon ada. lah, Dia kan? sempat update dalam Ya. mana dia? Apa tu dalam Social Sosmed media. Social lah. media dia pula. Ya. Ada pula saya dengar tuh. Ya, ya. Ya. Lepas tu, dari case ni juga kita tidak boleh bawa power bank kan? Naik kapal? Iya, ya, betul. Ah, After that seluruh dunia, Seluruh all dunia. aviation-nya. Ya. Dan gitu-gitu juga lah saya jumpa. Okay, never mind. Actually, Ya, banyak quite a lot terlalu actually. banyak teori sebenarnya kita mau cerita Azal. Betul. Kau ada teori ekstra Azal? Okey, dari saya lah. Sebelum saya kupas sedikit, Alright. saya ingin takziah pada semua ahli keluarga Ya, betul, yang takziah. terlibat dalam takziah. kes MH370 ni. Mhm. Dan seterusnya salah satu teori-teori itu semua rasanya semua di dunia tahu teori yang keluar ni. Ada satu teori ialah yang saya rasa Kurang famous. famous juga tapi buat saya gelak. Okay. Kenapa buat saya rasa Ah. lawak? Apa teori dia? Teori dia ada yang mengatakan MH370 itu ditawan oleh makhluk asing. Wah. Ada segelintir penduduk dunia lah yang memang obses dengan makhluk asing. Hingga You- karena itu dong percaya kehilangan MH370 itu Abduct. oleh makhluk asing. Alien abduction. Dalam satu kajian yang dibuat CNN pada 2014 kan, 9% dari rakyat Indonesia percaya bahwa pesawat malang itu beserta semua penumpangnya telah ditawan oleh makhluk asing yang muncul ke dunia dari sebuah dimensi lain. Kau bayangkan tuh. Saya pun tidak tahu kenapa ada manusia Teori boleh begini. berfikir macam gitu. Okay. Teori dia. Okay. Itu antara teori dia. Tapi kalau saya antara banyak-banyak teori yang kita dengar ni, ada satu teori yang Logic. logik bagi saya lah. Dia didalangi oleh satu kuasa besar di Hmm. mana tujuan mereka hijack. Memang bagi saya di hijack. Bagi saya punya Personal view lah. personal trust lah. Kapal tu di hijack sebab bila kita semua tahu dalam penerbangan tu ada 4 orang Yes. yang memegang satu patent. Okay. Satu patent yang dong baru patentkan di US kah atau Ya, di mana? US. Dia Ya. baru patentkan 4. Benda tu yang dipatentkan ada 5 dia punya owner. Tapi 4 tu dari China, yang satu tu Dari US. adalah Malaysia. big boss bank dunia. Oh. Siapa yang kalau bukan tu kan? Rothschild. Rothschild. Jadi Oh, okay. dalam perjanjian tu yang saya baca lah secara mungkin kurang mendalam, andainya salah seorang yang tiada dari 5 orang termasuk 4 China tu, saham tu tetap dibagi sama rata. Jadi apabila 4 ni hilang, Dia dapat semua. jadi maksudnya patent tu dipegang sepenuhnya oleh Rothschild. Rothschild. Itu antara yang Wow. sangat digembar-gemburkan, tapi pada ini Masa yang sama dia agak logik lah. logik, tapi benda tu cepat ditapis, ditangkis. Baik. Cover. New World Order berarti. New World Order, Wak, Illuminati. Oh. Tiada di dunia yang tidak kenal dengan nama ni kan. Iya. Semua orang kenal. Itu salah satu lah. Yang lain tu macam yang Kenny Biasa-biasa lah. bagi tahu, yang cerita tadi itu semua. Itu je lah. Yang lain tu rasanya orang semua tahu. Ya, okey. Itu finding kita yang kita jumpa. Saya tidak sentuh banyak pasal MH370 sebab asal saya start nampaknya habis. Betul. Ya. Ini benda Terlalu tidak banyak habis. teori dia. Sangat banyak. Itu baru konspirasi teori-teori yang orang Ya. yang buat. Yang teori kami tidak cerita lah. Teori Kadang kami kami dia cerita lah. cerita takut Cuma saya menyinggung perasaan setengah ya pihak. betul. Macam Faizal cakap tadi pasal alien abduction satu. Saya mau cerita pasal yang bom mau teropong tu. Saya lupa pula pasal dia ni. Memalukan Malaysia. That's why saya tidak sentuh. Dia bawa kelapa 2. Dia ada dayang-dayang dia sama dia punya apa dia helper dia duduk di atas baru dayang-dayang dia pegang tu kiri kanan dia pegang tu baru dia next time baru dia pegang tu bambu baru dia terpung Dia teropong. Dia Macam bilang- dalam cerita Piramli. dia bilang sorry tu saya tapi dia bilang dia ditutup oleh burung garuda besar dia bilang disembunyikan Memalukan bunyian. nama kampung aku, Kampung Garuda. Alamak. Well anyway, berbalik kepada alien abduction ni kan. Kita akan terus kita punya subjek seterusnya. Kita wrap up sejak kita punya ni sebab dia sensitif pertama. Ya. Kedua dia terlalu banyak teori. Betul. Sebelum kita pergi second subjek kita yang berkaitan juga. Saya punya sepupu di Sarawak
My mom punya late sister kawin dengan orang Iban di sana lah. So yang this guy dia adik-beradik dengan the father of the driver, the captain. So dia first cousin sama tuan lah, sama tu captain lah. So malam tu diorang pun berkumpul, semua pun ada sembahyang style rumah panjang apa semua dengan ikut agama masing-masing. Tapi up until now lah yang anak dia Liverpool punya fan tu. Kan anak captain tu Liverpool punya fan. Sampai the whole Liverpool sign bagi antara itu baju pergi Sarawak untuk dia support. So it's quite close juga kan? Yeah, very close. Close kan? Saya punya cousin lah, not mine lah, tapi related to my cousin lah. Okay, kita pergi subjek kita seterusnya. Kita biarkan misteri MS370 ni. Saya percaya yang one day it will reveal. Apa kata kamu? Adakah dia akan rasa, kalau rasa Zal macam mana Zal? Satu hari nanti akan ataupun bagi saya benda ni dia tidak akan reveal sampai akan dapatkan. Andainya dia diketahui pecah rahsia ni, tahu betul apa jadi, dia akan menyebabkan ramai pihak yang terdedah. Betul Rothschild betul. Sampai kiamat dia tidak akan macam je kes pembunuhan Presiden US tu, JFK Kennedy. Sampai sekarang. Alright, kita pergi subjek kita seterusnya. Misteri dunia yang belum terjawab. Okay, misteri dunia yang belum terjawab. Macam contoh lah, saya bagi sikit-sikit intro lah. Ada orang yang cakap bumi ni flat. Ini pun saya. Itu satu. Ada juga orang cakap yang ada orang time travelling, ada begitu. Sebab ada orang nampak di gambar lama-lama, orang pegang telefon. Ya, ada kan famous kan ni? Banyak. Kalau kita cari di YouTube banyak benda tu yang keluar. Betul. Serious. Ken, kau cerita kau punya. Saya punya 102. Saya ada beberapa lah sebenarnya. Okay. Satu yang betul-betul first mystery yang betul-betul buat saya bingung lah kan ni Jack the Ripper. Betul. Ya famous tu. Jack the Ripper. Kalau yang tidak tahu, ini ada dia punya intro sedikit lah. Okay. Dia di London nih pada 1888 tahun dia. 1888 besok boleh beli kan? Main-main siap. Bukan besok, hari 3. Kata lah jarang, tak pernah beli, bukan jarang. Bagus lah. Bagus. Okay. Jangan beli. 1888. Alright. 1888. Dia pembunuh bersiri ini telah membunuh 5 orang. Betul. Perempuan. Yes. Badan-badan diorang macam apa ni? Mutilated. Disambung-sambung. Disambung-sambung. Lepas tu setiap badan yang dijumpai ini ada surat yang diberikan pada polis oleh Jack the Ripper ni untuk kasih main-main orang bilang polis ni tidak guna apa dia semua. Buat macam Saw ini. Ya, macam Saw macam kan? Saw. Ya. Dan sampai sekarang tidak tahu siapa Jack the Ripper ni. Bikin bingung. Dan siapa keturunannya? Ya. Lepas tu yang kita sentuh tadi, siapa yang bunuh JFK ni? Pada 1963 November 22 hari bulan November 1963. Ya. Orang bilang dia orang sudah jumpa ni Lee Harvey Oswald ni. Yes. Dia ditangkap. Lepas tu sebelum naik mahkamah dia dibunuh oleh owner nightclub ini. Siapa nama dia ni? Jack Ruby. Kenapa? Kan? Nah, kenapa? Kenapa begitu? Lepas tu ada konspirasi lah bilang dia bukan satu orang saja yang jadi sniper yang bunuh JFK ni. Dan ini ada disiarkan di Discovery pun ada. National Geographic. Orang bilang jarak dekat, tapi dia cakap jarak jauh. Ada yang tembak, tidak tahulah. Sebab dia during itu crowd kan, during itu parade kan. Ya. Dan dari itu juga kereta presiden mula daripada yang tiada tiada cabriolet tu. Sekarang bukan calang-calang Bukan calang-calang sekarang. Bom pun dia tidak loot. Hoi. Dia travel sama-sama dalam kapal lah, pergi mana-mana dibawa. Kalau pergi Malaysia itu juga dia orang drive di Malaysia. Itu juga dia orang bawa sini kan. Atau di Malaysia lebih kuat bom dia. Yep. Itu saya doa dari saya lah. Okay. Zal, kau punya misteri Zal. Cerita Zal. Salah satu misteri ini saya cari balik, saya tidak jumpa, tapi saya minat cerita ni. Ada satu, ini berkaitan dengan dunia saham. Ada pernah satu orang ni di US juga. Dia bermodalkan 800 USD. Dalam masa sebulan dia hampir buat 1 billion.
lebih 1 billion. Ui, make sense kan? Jadi orang semua pun semua masa tu kan gempar. Macam tak logik. Tidak logik. Macam mana dia boleh dengan 800 USD dia beli hampir 1 billion. Lepas tu semua pay yang dia pergi trade adalah berisiko tinggi masa tu. Sampai kan banyak broker pun cari dia. Akhirnya dia tertangkap. Bila dia ditangkap, dia dicakap, dia bagi tahu dia adalah dari masa hadapan. Time traveler lagi. Bila dia masuk sana, dia kena siasat. Masa dia dalam tahanan tu, tahanan istimewa lah, sebab dia just domo soal siasat. Yang misteri lagi, ada satu lagi orang datang jamin dia dengan 1 million untuk jamin dia keluar. Wow. Lepas dia keluar, dong cari balik untuk tarik siasat balik, tidak jumpa terus. Lepas tu yang jamin dia pun bila dong cari data tu tidak jumpa. Tidak tahu siapa. Tapi dia terus lesap macam tu ya. Hilang hingga sekarang. Confirm time traveler ni. Tidak pasti. Lepas tu banyak lagi. Kalau pasal time traveler ni kamu cari ya di YouTube, keluar. Betul. Itu satu. Yang kedua pula ada satu baru saya baca tadi tentang nama dia Shanti Devi di India. Shanti Devi. Pada tahun 1930, Shanti Devi yang saat itu berusia 4 tahun memberitahu orang tua dia bahawa dia ini pernah tinggal di sebuah daerah bernama Mutra. Itu masa dia cerita dia 4 tahun. Selepas itu dia mengaku dalam kehidupan sebelumnya dia adalah seorang ibu yang bernama Luji dengan 3 orang anak. Jadi family dia pun bingung lah. Dia baru 4 tahun tapi dia bagi tahu dia pernah tinggal di. Dorong pun untuk merungkai misteri itu, dong coba selidik tempat tu. Ternyata apa yang diceritakan oleh anak-anak itu betul. Dong jumpa desa yang bernama Mutra. Dan lepas itu dong jumpa lagi anak dorang yang 3 orang tu. Ya, dia bagi yang wanita bernama Luji itu baru saja meninggal. Sebab anak dong yang 4 tahun sekarang tu dia bagi tahu baru 4 tahun. Dia bagi tahu ibu bapa dia sebelum ni dia hidup di dia pernah hidup penghidupan semula lah dia kan. Reincarnation di daerah yang bernama Mutra dan nama dia Luji dan mempunyai 3 orang anak. Bila ibu bapa dia cari tempat kawasan daerah tu dan perempuan yang bernama Luji itu baru saja meninggal dunia. Di India ni ya. Jadi yang sini kan banyak kaum, banyak bangsa dan banyak orang yang percaya kita akan dilahirkan semula. Banyak cerita kita tengok dalam movie pun dia akan dilahirkan semula, dalam komik pun kita selalu jumpa tu kan. Jadi betul. Ini ada satu dia punya bukti yang agak kuku sikit lah. Sebab logik je, budak berusia 4 tahun dia cerita. Apa yang dia cerita semua betul. Padahal dong tidak pernah bawa anak dong pergi di Mutra, daerah Mutra tu. Itulah. Itu kedua lah yang belum terungkai lagi sampai sekarang. Dan banyak lagi. Untuk kamu cari yang lebih banyak lagi, kamu boleh Google sekarang ni. Zaman moden. Semua di hujung jari. Tapi at least kami pick up poin-poin yang misteri di dunia lah kan. Saya punya pula, Kauzal ada lagi misteri ataupun Okey. Lebih kurang cerita Kauzal ni paranormal orang panggil ni kan. Ini kalau kamu pernah dengar negara Taured. Ini famous sangat. Ini lelaki pada bulan Julai 1954, seorang lelaki mencurigakan berbangsa Caucasian ditahan di lapangan terbang Tokyo, Jepun. Apabila pegawai custom memeriksa pasport dan visanya, dia didapati berasal dari negara Taured. Pasport original dan memang berasal dari negara yang dikatakan. Malah ada rekod cop keluar masuk lagi di negara itu. Berkali-kali. Di seluruh dunia termasuklah Jepun. Tapi peliknya negara Taured memang tidak pernah wujud di peta, malah sejarah pun tidak pernah wujud. Tak negara mana tu? Negara apa itu? Lelaki itu kemudiannya disosiat dan diminta untuk menunjukkan negaranya pada peta. Dia menunjukkan ke arah negara Andorra, tetapi pelik, mana pernah adanya negara Taured. Lelaki itu jadi marah bila pegawai-pegawai custom mempertikaikan tanah airnya. Dia kemudiannya dibawa satu hotel, ditempatkan di sebuah bilik, dia kena jaga rapi untuk tujuan kesiasatan lah. So dia kena kawal rapi betul. Ya, rapi betul lah. So dia ditanya apa tujuan dia pergi Tokyo. Dia bilang saya ke Tokyo untuk tujuan perniagaan untuk sebuah syarikat, dia bilang. Lepas tu polis kemudian menemui syarikat yang dinyatakan, tapi apabila disiasat syarikat tersebut, tiada yang mengenali dia dan mereka tidak pernah berkomunikasi pun sama tu lelaki. Pelik. Apabila tu polis ingin bertanyakan hal itu di bilik hotel, lelaki tersebut tidak hilang terus. Walhal
pengawal ketat tu pintu. Lesak. Oh, dia hilang macam tu ya. Sangat mustahil untuk dia melarikan diri. Oh. Dan kes itu difailkan sehingga kini belum ada di anulah Penyelesaiannya lah. belum selesaikan. Unsolved mystery. Unsolved mystery, guys. Pelik yo. Misteri seterusnya. Bilakah kita dapat gaji berpodcast? Ya, misteri yang Ini adalah sangat-sangat. misterinya akan terjawab apabila pendengar kita makin Kita kasih Ini semua terpulang kepada Anda. iya, Ya, betul. betul. Oke guys, kita positif ya. Kami positif je ni sampai mana kami dapat bertahan dan Yeah. sampai harap-harap kita bukan bilang mau cari duit tapi motivasi kepada Motivasi. kita lah. Hopefully kamu pun enjoy dengan kami. Alright guys, kita terus berehat. Kita akan ke game yang pertama. Tapi sebelum kita bikin pertama, kamu rasa bumi ni bulat ke rata? Saya rasa Sebab rata. kamu dah pernah pergi luar daripada angkasa mau tengok tu bumi. Iya. Ya, Yang kita nampak orang angkasawan gambar bulat saja. Iya, Ya. betul juga. Konspirasi juga Kan? nih. Tapi kamu mesti pernah pergi laut kan berlayar. Tapi Asal kamu sejujurnya lah, bagi saya kan pandangan saya ini kabur-kabur. selagi saya belum sendiri tengok, Iya. saya masih Buka atas pagar. atas pagar. Bila saya sudah nampak betul-betul contohnya saya ada rezeki nanti kan, baru saya bagi tahu kamu. Buat sekarang Bila ni- kau jadi astronot lah. Ya. Bikin naik bus. Ini sangat famous lah sebab dong ada siap community yang berdaftar. Siap berdaftar lagi community dorong di US. Yang tidak yang apa ini the world is flat gitulah. apa flat earth? The earth is flat. Flat earth Okey, kita lari society tajuk ke? kejap lah. Flat earth society lah. 1 minute. Kamu ada dengar yang kemarin sudah orang-orang kaya sudah beli lot di bulan. Kamu tidak berminat membeli lot di bulan. Kalau itu sama juga. Anda dah mempunyai uang yang lama. Okay guys, kita pergi game kita yang pertama guys ha. Alright guys, game kita ini dipanggil bentuk cerita jawab. Okey, ni kali jawab saja tiada soalan Oh, jawab je lah kan. Jawab saja. Alamak. Itu saja dia punya rules. Jawab saja tiada soalan. Alright. Okey. Situasi yang pertama. Si Boboy pakar cari vaksin. Si Otto dan Koci tidak percaya. Oh, Itu okey. siapa tu? Cerita dia. Kita bermula dari Boboy. si Boboy. Si paling benci nih. Cik. Sana tuh vaksin. Di mana kau buat tu vaksin Boboy? Bentuk cerita jawab. Jawab. Aduh. Okey. Kita carry on, Zal. Oke. Otto, kau sudah makan toko vaksin? Soal juga. Bentuk cerita jawab. Ya kan? Jawab, geng. Kan payahnya. Itulah saya Memang bilang, payah. Payah yuk. Kau lagi. Okey. Okey. Boboy, cantik betul tu rumah. Iya. Banyak vaksin di dalamnya tuh. Good one. Iya, Wah. Saya pun percaya atau banyak vaksin sana. Yes, good one. Yes. Tapi si Bobo yang pandai buat vaksin. Saya tahu tuh dia suka kasih campur-campur. Dia campur lada hari itu. Betul tuh. Play safe Mas Faizal. Campur lada, campur manggis, campur oren, jadilah vaksin warna merah. Kalau lo campur kicap tuh jadi sup soto lah pula. Come on, Koci. Iya. Kita campur lagi telur. Nah, terabang tuh telur. Kita Oke guys, kita pergi situasi yang kedua. bagus. Situasi yang kedua ini si Boboy sama si Otto tidak mau kawin sama si Koci. Tapi si Koci ada banyak guli. Oh. Oke? Alright, saya dulu lah. Oke. Si Otto dulu, si Otto. Ini masih lagi bentuk cerita jawab ah. Jawab je lah kan. Jawab sih kan. Cantik guli kau Koci. Memang lah cantik. Saya beli ini. Saya pun banyak ini, tapi kau ambil semua. Kau kalah, memanglah diambil.
Iya, siapa yang mau ambil kan? Kalau bukan apa cakap ya? Tapi boleh juga tuh. Boleh. Save him. Kau kasih balik lah batu sama guli-guli. Tidak mau. Bagus, okey. Tapi tu guli kan si Koci punya. Jadi kalau saya punya, jangan kamu coba mau ambil ha? Saya nak mau ambil kau punya, saya mau tu guli. Saya punya guli apa maksud saya? Bukan bully. Alamak. Alright guys, itu kita punya game short one saja. Ada lagi yang menarik selepas ni sebenarnya. Sebab kita terpaksa pendek-pendek saja. Kita punya subjek actually berat untuk season 2 episode 9 dan 10 ni. Alright guys, kita akan berehat mungkin sekejap ini dan mendengarkan lagu pilihan si Kenny. Yeah, Heart Won't Let Me by Lenny, covered by Katie Low. Hot sekarang nih. Enjoy guys. Enjoy. You and I always fight about the same old thing. In the car, at the bar, by the kitchen sink. You used to say you want me, now we just say sorry. You and I always fight about the same old thing. I should have probably already left, but I never listened to my head. Say I'm gonna go, can't take it anymore. Keys are in my hand, go on, put out the door. Every time I try to leave, my heart won't let me. Not okay, gotta hate the place we're in. But I forget for a sec when I kiss your lips. I should have probably already left, but I never listened to my head. Say I'm gonna go, can't take it anymore. Keys are in my hand, go on, foot out the door. Every time I try to leave, my heart won't let me be the one to quit. I know it's gonna hurt. Lying to myself will only make it worse. Every time I try to leave, my heart won't let me. Heart won't let me. You used to say you want me, now we just say sorry. How can I just walk away? Say I'm gonna go, can't take it anymore. Keys are in my hand, go on, put out the door. Every time I try to leave, my heart won't let me be the one to quit. I know it's gonna hurt. Lying to myself will only make it worse. Every time I try to leave, my heart won't let me. My heart won't let me. My heart won't let me. Alright guys, itulah lagu daripada pilihan si Kenny tadi. Apa kan tajuknya Ken? Heart Won't Let Me daripada I Lenny, won't let me. covered oleh Katie Low. Katie Low, alright. Yeah. Alright guys, kita pergi subjek kita yang seterusnya. Subjek kita ni, tahukah anda? Yeah, Do you know? Saya mula daripada Fakta saya. yang menarik ha? Fakta-fakta Yeah. ni semua fun fact semua. Alright. Kanak-kanak average okay, siapa yang ada anak-anak lah. Kanak-kanak average bertanya 400 soalan dalam satu hari.
Gila banyak. Wow. Yes, orang dah tahu. Kita ada anak pun dah tahu, Anzal. Actually, diorang bertanya average dalam lingkungan 400 ke 400 lebih sehari. Wow. Oke, besok saya coba Kira. kira berapa banyak dong soal. Oke. Abah. Kan tahu kan? Tanya gitu kan. Kenapa? Alright. Tahukah anda Hmm. dunia ini dunia sekarang lebih banyak kembar, twins. Oh. Itu saya tahu. Sebab Kadang-kadang saya dorang jumpa orang. ramai sebab diorang bilang makin lama kahwin tu, makin lama mau beranak, makin ada possibility yang kuat untuk dapat twins. Oh. Not by genetic. Not genetik kan? Memang Oh. gitu. Ya. Tapi Maksud dia makin lambat kawin. makin lambat berkahwin tapi belum ada anak tu bah. Yang Oh. beza macam contohlah 10 years begitu. Oh. 6 years, 5 years gitulah. Oh. Oke. Bukan gitu. Boleh Tapi terima. jangan lambat-lambat Ken kalau ada. Takkan kau 50 anak kau baru 10. Kan? Oh, 10 anak kah 10 tahun? 10 tahun. 10 months. Oh iya. Alright guys, saya tambah lagi. In August 2010, in August 2010 di Beijing, witness the longest traffic jam ever selama 10 hari lama panjangnya. Gila. Di Dan mana? sepanjang 100 km panjang Di mana? di Beijing. Oh ya betul. Jam terpanjang dan Di dunia. terlama di dunia. Wow. 10 hari. Kau mau sampai 10 rumah kau 10 hari. Oh gila lah. Crazy shit. Bagus kenapa balik? Okay guys, itu saja dari saya. Ken, kau punya Ken? Fun fact. Oke, fun fact. Ini dia berkaitan dengan shopping online. Yang pelopor shopping online ni eBay kan? Iya, eBay. Dan benda yang pertama dijual di eBay, Tahukah Anda? tahukah anda? Ianya adalah broken laser pointer. Broken laser. Itu pun orang jual. Pointer laser tu yang sudah rosak. Dan tu. tell me, dia dibeli. Nggak tahu lah. Beli. Dibeli Wow. orang. Itulah. Wow. Dia dibeli. Amazing, ah. Heran aku. Kuliknya. Because dia Maksudnya sangat itu adalah benda pertama dijual secara Dijual online dan dibeli. Ya. Wow. Ya. Amazing. Serius. Amazing fun fact. Kedua, ini unik nih. Seorang lelaki Brazil dihempap dihempap lembu. Terus aku ingat si Rudy punya cerita. Laki Brazil ini dihempap lembu masa dia tidur. Ini Di rumah dia, di rumah dia. lembu masuk rumah dia. Lembu bukan masuk rumah dia, dia naik pergi atap. Lembu naik pergi atap. Lepas tu Ya. terjatuh. Dia jatuh. Terus Maksud tampak dia runtuh lah. Sekejap Shilling mati tu, ke kan? dia? Mati. Mati. Kesian mati. Oh. Ini dia berlaku pada Ken, tahun ini tak boleh 2013. ketawa Ken kau ni. Cuma Tahun bila? 2013. Wow, baru saja Wow. recently. 7 Ya. tahun yang lepas. Cuma dia sebenarnya dia kena hempap, lepas tu dia injured, kena bawa pergi hospital, dia mati di sana. Oh. Yang lawak dia di sini nih, polis Lembu tu pun mati. tidak, Oh, lembu tu masih di jalan-jalan. Oh. Okey. Polis pergi tanya lokal sana kan, yang tanya ini Macam mana baru berlaku? first time kan? Oh. Tidak, ada 3 kali sudah ini. begini. Itu serius Oh, itu serius lawak. Itu serius Dan saya lawak, mau kan? tahu saya macam hari itu kita cerita pasal kambing kan, kambing tiba-tiba atas workshop kan. Itulah. Ini macam mana sapi boleh naik atas atap ah? Dan Ya. ngam-ngam pula dia baring sana, situ pula dia landing. Mungkin lembu yang 2 sebelum ni pun dia yang bunuh. Barangkali lah, Ah, berkonspirasi. serial killer ini. Serial killer Jack the Ripper ni. Wah. Jack the Cow. Lagi 2 ni kalau gini sebab 3 sudah, 5. Ya. Jack the Cow. Lagi. Oke, yang last ini betul-betul pelik. Kau tahu kan masa kita beli barang tuh kan ada bubble wrap tuh kan? Ya. Bubble wrap ini Mhm. dia dicipta secara tidak sengaja. Oh, okey. Ya, oleh dua orang nih. Satu engineer namanya Al Fielding Mhm. dan satu inventor orang Swiss, Okey. Mark Chavanes Okey. pada tahun 1957. Apabila diorang cuba buat wallpaper bertekstur. Oh, terjadi bubble wrap pula. Jadi bubble wrap, diorang Wah. kasih gum, diorang kasih seal 2 shower curtain tu kan. Aha. Diorang cuba kasih seal sama-sama. Lepas tu ada udara yang tertangkap dalam. Mhm. Oh. Ah. Tersimpan di dalam. Atau simpan dalam. Hmm. Dan tujuan diorang sebenarnya mau buat wallpaper.
wallpaper dinding. Sekarang itu. dorong kaya lah, kena pattern kah? Ya, Dorong patternise kan atau tidak? enggak tahu lah. Kalau dorong tak pattern sayang. Rugi Sampai lah. sekarang orang pakai. Kita kasih pattern. Sudah kena pattern tu confirm. Ya. Okay. Uh, Very fun fact. boleh saya tambah satu lagi? Boleh, Please, boleh. please. Tahukah Anda Yep. jerung ini dia ganggu internet dunia. Jerung. You mean shark? Shark. You. Ya. Macam Ikan mana you. tu? Oh, saya tidak. Macam mana dari segi radar? Oh, saya tahu dari Wave, segi dia punya gelombang. gelombang bunyi dia tu. Betul? Suara dia. Bukan. Itu macam dolphin je bro. Ikan paus. I paus ke shark? Shark. Okay, okay. Shark. Alright. Baby Macam shark mana? kan? Dudu. Itu yang bikin explode internet kali. Tapi ni shark nih, diorang ni selera diorang lain pula nih. Diorang ada selera makan kan terhadap optik kabel di apa nih? Oh, dasar laut. Dasar laut ini. Yang apa nih? Yang kasih link US, Europe dengan Jepun. Diorang akan pergi makan. Jadi Besar, asal diorang bos. makan, Ah, terganggu lah lah. internet dunia. Ya, Patut internet di rumah aku masalah sekarang masih jerung lah itu. jerung. Okay. Ini pernah berlaku pada tahun 2009. Kita semua kena tuh. Internet sangat slow. Okay. Saya cek data saya oke juga. Uh-huh. Sekali esok hari dia kan ada keluar news report. Dia bilang dikacau oleh jerung. Wah. Serius. Namanya underwater cable kah? Underwater Yeah. cable, optic Alright. fiber. Oh. Oke. Okay. Itu serius ya. Okay. Pelik-pelik Zal? ya. Fun fact. Oke, saya ada beberapa. Tahukah Anda Mhm. siput boleh tidur selama 3 tahun? Wow. Betul kan ni ya? Wow. Kau nak cipta sendiri ni Zal? Itu, itu saya dapat dari internet. Okay, never mind. Untuk dapat kepastiannya kamu reaches. Oh, riches. Gila siput. 3 tahun, bro. Tahun? 3 tahun. Di mana dia tidur lah? Aku tidak Kena tahu. pijak kereta dia ni. Kalau panjang lagi PKP kita jadi siput lah ini. Kau je lah kan, Okay. nak mau tidur 3 tahun. Ini pula khas untuk yang pencari emas lah. Okay. Kalau kamu cepat kaya, dengar fakta nih. Jangan cari anjing, tai anjing. Tahukah Anda, kandungan emas di laut adalah 200 kali ganda lebih banyak berbanding di daratan. Wow. Jadi untuk pendengar semuanya, siapa yang bercita-cita menjadi gold digger tuh, Oh. kamu pergi masuk laut lah. Cari sana. Sana lagi Lupa banyak. Sebelum masuk laut mau belajar, mau ambil lesen dulu, menyelam segala. Bukan kita ini orang pelaut. Aduh. Wah, okey. Lah. Lagi. Satu benda. Sambil saya mau tanya dua orang member ini lah. Alright. Tahukah Anda, ada satu makanan yang tidak akan busuk selamanya, Iaitu yaitu tahu? Madu. Aha, betul Ken. oh, Madu dia tidak akan boleh basi. busuk, ya tidak akan basi Wah, selamanya. so Ya. masih boleh makan lah tu walaupun berapa lama. Ya. Kalau begitu, wine pun sama. Oh. Wine kan makin lama makin anu kan. Ya, makin ya. power, makin mahal. And the last one, Betul. the last Alright. one. Ini khas untuk perempuan. Tahukah Anda wahai perempuan, Ya. setiap lipstick mengandungi sisik ikan. Apa? Sisik ikan lah. Setiap lipstick mengandungi sisik Sisik ikan. ikan. Wah, kalau yang alergi kepada ikan, Itu yang saya jumpa dari internet. Betul tidak betul? pandai-pandai lah kamu. Pendengar coba carilah. Kalau salah, kamu beri komen dalam game page. Betul. Silakan. Ya, bermaksud kamu sudah membunuh jutaan ikan. Alah. Oh no, itu kami punya, itu joke, just a joke. Okay, Ikan that's all. basung. That's all. Alright guys, ada fun fact kamu tambah lagi ya? Tiada, cukup lah. Banyak nih. Saya banyak. tambah sedikit ha. Oke. Lelaki, tahukah anda, lelaki suka menanam halia? Saya tidak suka orang. Enggak kan? Enggak betul kan? Oh, tidak betul. Diorang Siapa bilang buat kan, faktanya? Dia bilang kan, sebelum diorang tanam halia, diorang kasih diorang kasih subur-subur dulu tanah ni. Lelaki suka subur tanah konon. Di ujung ibu jari kaki. Sebab Aduh. sebab lelaki ini memang suka menabur baja. Dia kasih, ya dia kurik-kurik, dia tengok cium kalau dia sudah. Kau bayangkan macam ujung ibu jari kaki. Macam mana dia buat? Dia yang tanah tertinggal di ujung kuku tu, yang wangi itu.
Itulah kau bikin banyak bodoh. Serious deep Tanam balik aku nentu. That's not a fact guys. It's a joke. Joke, man. Okay guys, itu fun fact yang kami ada. Tahukah anda? Okay. Alright guys. Ada satu lagi last fun fact saya bagi kamu. Okay. Tahukah kamu salah satu podcast yang top di Kota Marudu adalah Lagu dari Langit Podcast. Ini cerita Dapurnet. 3 podcaster ni, podcaster cipta sejarah, 3 orang pertama di Kota Marudu. Iya. Kalau kamu tidak percaya, kamu Google. Ya, kalau kita Pasti 20-30 years nanti, podcast ni macam yang inting sudah. Kamu tahulah siapa di Kota Marudu start. Ingatlah kami ya. Alright guys, kita subjek yang seterusnya, Genius Dunia. Yeah. Wow. Okay, ini pun interesting. Saya start dulu, bukan sebab saya takut kena ambil orang yang lain. Saya pun cari yang deep-deepnya, dalam-dalam, corok-coroknya saya cari supaya tidak berlanggar dengan finding kawan-kawan saya ni. Okay. Pertama sekali, kalau macam kita cerita pasal genius dunia ni, dia termasuk macam Einstein, Mark Zuckerberg. Kecuali orang tu lah. Siapa? Okay, kecuali itulah. Ya. Okay, Marilyn Vos Seventh. Nama dia dilahirkan pada tahun 1946 di Missouri. Pada tahun 1986, columnist atau author made history when she was named the Guinness Book of World Record as the person possessing the highest IQ. Berapa? With the score of 228. Wow. Over than average. Over than Einstein kan? Einstein 180. Ya. Wow. She is said to have achieved the score on Stanford Binet test at the age of 10 tahun. Gila. Wow. Dia umur 10 tahun dia sudah reach 228 IQ test. Wow. Leonardo da Vinci was arguably the greatest genius of all time. A brilliant artist. Dia juga disciplined and extremely inquisitive scientist dan inventor. Some of his visionary insights were 400 tahun ahead daripada orang. Wow. Dia punya vision adalah 400 tahun dia punya kehadapan dia fikir. Salah satu tu helikopter tu. Yes, helikopter ada. Dia cerita pasal macam-macam kan? Macam banyak yang sudah jadi apa yang dia cakap dulu. Ya. Hebat. Steve Jobs. IQ dia as far as Einstein. Ya. Sama macam Einstein. Berapa dia punya? Berapa? If I'm not mistaken 186 ke kalau Einstein, if I'm not mistaken lah. Wow. Lebih kurang gitulah. Hebat. Okay, last one. Why has estimated the Jobs? Okay, dia kasih description-nya. Why has estimated that Jobs had IQ of 160? Based upon Jobs having once said that as a 4th grader, he tested the level equivalent of high school sophomore. So dia sama dengan orang, dia baru 10 tahun. Masa dia 10 tahun. Dia setaraf dengan sophomore college. Yes. Wow. Hebat. Okay. Wow. You can. Saya punya favorite satu orang ni, Neil deGrasse Tyson. Ya. Neil Tyson. Neil Tyson, American astrophysicist, planetary scientist, author and science communicator. Ya. Dia ni genius lah sebab dia memang dikategorikan genius dan untuk secara personal kan dia dapat describe science ni kepada orang-orang biasa. Dia tidak bagi tahu macam formula ini semua itu dia boleh, tapi cara dia explain tu kan dia sangat layman, sangat biasa, macam orang biasa ni boleh faham. Dia tidak deep macam orang saintis bercerita yang kita nak faham. Ya, sampai dia pun jadi meme. Kena guna. Ya, jadi meme yang dia buat macam gini. Kena guna banyak. So saya rasa dia ni memang genius lah. Orang-orang biasa pun dia buatkan sains ini sangat mudah difahami oleh orang. Okay. Alright. Hebat. Yang kedua, saya tidak tahu kamu kenal atau tidak, Gary Kasparov. Ya. Ada Gary Kasparov. Gary Kasparov, most famous chess player of all time. Sampai kena buat movie dia ni. Yeah. Dia ni grandmaster pada tahun 1990. Lepas tu dia jadi world champion chess 5 tahun selepas jadi grandmaster. Dan dia paling muda kah? Kalau saya tidak salah masa tu. If I'm not mistaken dia diseleksia tu.
Dyslexic kan? Dyslexic. Ya. Tapi dia lawan dengan komputer IBM tuh yang Kalah bernama kan? Deep Blue. Kalah komputer tuh. Kalah 4-2. Crazy. Boleh tahan nih Bu. Alright. Lagi? Dan satu lagi yang kurang diketahui ramai tapi orang Korea nih. Okay. Nama dia Kim Kim Jong-un. Ung-yong. Oh. Kim Ung-yong. Okay. Dia mula masuk university pada umur 3 tahun. Umur 3 tahun masuk Universiti university mana dia masuk? di Harvard. US. Oh. US. US. Dan NASA yang bawa dia masuk. Okay. Apa masa? NASA. NASA Space Agency itu. Okay. Dan dia tahu 4 bahasa masa dia 4 tahun. Wah, Dan- hebat. Wow. Dan sangat fasih. IQ dia 200 hingga 210. Umur dia berapa masa tuh? Masa tu umur dia dalam dia dah boleh cakap di sini. Oh. Tapi, Tapi dia sudah dewasa masa tuh kan? ya sudah dia masih budak lagi Ya, rupanya. Tapi maksudnya umurnya lingkungan Lingkungan dalam 10 lah macam gitu. Oh, ya, ya. Saya tidak catat sini tapi 200 hingga 210 IQ score dia. Tapi lepas dia graduate tu kan dia terus balik Korea. Dan dia kerja sebagai orang biasa saja, business planning department. Alasan dia bilang dia tidak mau Di-exploit. mungkin lah kan. Mungkin kan? Dia Dia mau tidak mau di-exploited di-exploit lah. sebab dia mau jalan cerita hidup dia yang sendiri, dia bilang. Oh, begitu. Jadi dia balik ke Korea, dia buatlah apa yang dia suka buat. Talking about that, ada satu movie yang budak ni dia dari kecil dia punya math dia masa dia tadika dia sudah jawab yang university punya tu kan. Based on true story. Ya. Ni budak perempuan ni. Lepas tu mamak dia tidak mau dia jadi kena exploited begitu. Tapi dia punya nenek pula yang mau kasih exploit dia sampai dia kasih masuk pun dia kasih paksa belajar supaya dia mau jadi. Sebab memang ada orang one of a kind yang orang bilang dianugerahkan boleh begitu bah. Jadi Savant. apa tadi dia? If you remember. Nama-nama orang macam Ya. ini dipanggil the savant. gift. Gifted. Betul-betul. Gifted kan ya. Ya. So diorang ni kena dia ni sampai dia berfight sama dia punya parents dia berfight dengan dia punya grandparents lah. Bergaduh sampai dia kira abduct tu budak untuk mau kasih paksa dia belajar untuk buat calculus yang dalam-dalam lah, tangent cosinus yang dalam-dalam punya. Ya, sampai Harvard lah mau ambil apa semua, dia mau kasih masuk tu university bah. Begitulah. Based on true story lah. Memang banyak ada tidak banyak tapi memang ada berlaku begitu. Wow, hebatnya. You got any other world geniuses? Tiada, itu saja. Okay, Zal, kau punya Zal? Pasal jenis nih kalau kita cari mesti yang kita nampak nama-nama semua dari luar negara. Iya. Tapi Lokal. ada satu yang tarik, Malaysia nah. Yeah. Satu-satunya anak Malaysia yang Menang pertandingan tu apa? dipanggil oleh Mensa. Kamu tahu Mensa itu apa? What is that? The High IQ Society. Oh, Wow. Mensa tu Wow. kan. Tahu umur budak ni berapa? 3 tahun bay. Nah, ini salah satu yang umur tadi. 3 tahun kan Wow. anak jenis Malaysia jadi antara individu termuda di dunia diterima masuk ke Mensa. Wow. Yaitu the High IQ Society. Oh. Masa diuji IQ dia kamu tahu berapa? Berapa? 142 dalam baru ujian baru Stanford Binet. Baru 3 3 tahun. Baru 3 tahun. Kamu tahu lebih daripada itu? Kamu cari sendiri. Saya mau Okay. cerita dia panjang. Alright. Malaysian 3 lah. tahun. Nah, Malaysia. Wow. genius. Lagi satu saya mencari lagi di Malaysia. Semua kenal. Hmm. Yaitu jenis matematik Malaysia yang diabaikan Ya. sampai sekarang. Ya. Siapa nama dia itu? Itu saya lupa sudah. Saya tidak berapa ingat tapi dia ada company sendiri sekarang. Ya, dia Ya. bagi talk free, dia Ya. bagi mengajar. Bagi saya salah satu yang Malaysia abaikan macam tu je lah. Dong Siap. bagi dia banyak peluang masa tu tapi peluang tu semua tidak boleh digunakan pakai untuk Exploited jadi pula macam selebriti pula. Oh. orang macam banyak IPT yang ambil dia sekadar untuk kasih naik dong punya. Take Sayang for lah. granted lah, take for Saya granted. pun heran juga kenapa orang genius macam tu dipersiakan macam tu saja. Alright. That's all lah. Okay, kita wrap up dulu. Sebelum kita wrap, saya mau cerita sedikit yang terkini ni, baru-baru kemarin ni. Zison Kang Zishun, seorang pelajar sekolah rendah berumur 9 tahun dari Setia Alam Selangor. Dia ikut pertandingan di NASA, pertandingan cipta
tandas Oh, untuk toilet. angkasawan. Ya, pesawat. toilet tuh. Ya. Dan dia menang dari Malaysia, baru dia 9 menang. tahun. 9 tahun. Hebat tuh Kau bayangkan macam mana dia boleh Hebat. fikir dari segi pressure. Mana kita tahun 9 tahun kita masih melastik main guli, dia sudah fikir pasal pressure, oxygen, Ya, the Pak. all the everything yang involved during kita mau constipated di angkasa. Hebatnya. Hebat tak hebat orang itu. Wah, tahniah dek, tahniah. Tahniah. Harap-harap kami yang murid di Kota Madu ada begitu kan, siok juga. Kan. Mengampit juga sikit. Yes. Alright guys, itu saja kita punya geniuses ni, kira macam geniuses lah kan, yang kita punya orang-orang yang genius di Malaysia, yang di dunia yang kita boleh sempat untuk kita share. Yep. Kita akan ke game yang seterusnya. Yes. Alright guys, game kita ni dipanggil No Love Challenge. Yeah. Tapi kali ni semua boleh participate. Oh, Okay, No Love Challenge Theater dipanggil. theater. So kita akan bercengkerama tapi diberikan identiti masing-masing. Wow. So jadi kamu berpeluang untuk mengasih ketawa kawan kamu lah. So tidak boleh ketawa lah. Siapa yang 8 kali ketawa, cepuk gitu pun dikira ketawa, ya kalah lah. Yang menahan kau tak. Bun. Itu tidak. Tapi kalau macam wah, itu confirm lah. Okay. Identiti, saya sebut identiti Faizal dulu. Okay. Seorang Pak Indon, Bapak Indonesia. Ya Pak. Ya selalu tengok Angga Canda ya. Angga Chandra. Jadi kau boleh bercerita cara Indonesian lah. Okay. Wow. Jadi kita mesti tahan lah. Kalau kita bercerita macam biasa, tapi dia guna dia punya dialek Indonesian. Okay. Kenny pula, Yeah. seorang Chinese yang old school Chinese lah. What you saying Like that one Ya. that one Okay. Garu perut wana. Alright. Saya pula seorang pondan. ini trik nih. Ini bukan trik. Okay, kau mau ambil pondan? No. Saya sedih dengan diri saya. Okay, Indon semua perlu. Jadi kau kena kita kalau gini, saya pun boleh terlibat salah sekali kan. Siok lah. Saya pun mau tahan lah. Kamu buat macam mana? Okey. Sekarang minum mana ni? Okay. Alright guys. Kita akan mula situasi gini ya. Yang saya sediakan sini tiada situasi. Nah, situasi dia 3 sahabat tengah borak lah. Alright. Alright. Okay. Okay, 3, 2, 1 and No Love Challenge Theater Action. Aduh Pak, panas betul sekarang ya Pak. Kenapa lu panas Ayah, tidak tak. Aku jadi Cina. Woi, yang aku mau jadi Cina, kenapa? Oi, save. Okay. Kado. Semalam aku jumpa ke Pak Arab. Kenapa kau cakap macam itu Susi Saundal loh? Kata tu hari kan, masa aku birak kan, ternampak bila aku cuci pantatku kan, aku terasa macam ada kasar-kasar. Sekarang aku cek kan pakai cermin, sial ada iblis. Waduh Mas, biar betul Mas. Iya, sekarang aku tengok ada bulu. Ya ampun, bulu lagi Mas. Itu bulu ada di sana, pantat pun kau rasa macam lain-lain Apa macam Iya, aku lepas tu aku jumpa Pak Arab di sembulan. Gitu. Semperet dia. Dua kamu ya. Keluarin gosokku gila. Kok masih lagi nih? Ya, yes, tisu please. Masih lagi nih. Cerita yang sama lagi. Oke, teruskan. Jangan ngarang Mas, jangan bohong. Saya pun ketawa bodohnya, aduh. Kamu tahu berwara-wara aku di One Borneo, berokap-okap aku jumpa aku beauty punky kau. Apa? Beauty. Berjumpa aku ombre BY. Jadi lu ala kasih gambar kasih kami tengok Tidak aku mau gambar sama dia sebab dia tidak bayar aku semalam. Ayah. Berapa dia utang sama lu? Dia utang banyak sudah, saya biarkan saja free.
Apa ada Mas Kak Mbak nih. Itu kamu itu masalah sama kamu nih. Kamu percaya sama aku. Aku ni berkawan sama Sajat, sama sampai Ilyas gitu. Kau mau jual bebek ya? Lo mana ada pepel? Lu cakap, kamu ucap kutur. Aku tunjuk ni baru kamu tahu sana. Wis aku bangga aku, tahu beauty aku. Jangan sampai aku tempelin. Alright guys, itu saja. Guys. Oh guys. Oke, ini game hancur loh. Itu saja game kami. Itu saja game kami guys. Ini game. Aku sudah tahu memang akan hambur hancurnya. Alright guys, kita akan berehat dengar pilihan lagu daripada saya bertajuk Sayang Kamu daripada Avindra. Kita akan berehat, enjoy the song. Semalam ku bermimpi datangnya sang permaisuri. Adakah ia pasti yang akan terus menemani? Semalam diterangi cahaya bulan dan juga bintang menerangi langkah kaki agar arus takkan ku tentang. Kau temani aku, kau teguh di sisi. Kau ukir senyumku agar ku selalu. Sayang, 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 sayang kamu. Aku sayang kamu. Rindu, rindu, rindu kan dirimu. Cinta, cinta, cinta pada kamu, cinta pada kamu. Sayang, rindu, cinta hanya kamu. Oh, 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 oh. Kau temani aku, oh. Kau teguh di sisi. Kau ukir senyumku, oh. Selalu. Sayang, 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 sayang kamu. Sayang, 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 sayang kamu. Aku sayang kamu. Rindu, rindu, rindu.
akan selama 1000 tahunnya. Tak mungkin kan bergema tanpa rindu raga. Sayang rindu cinta hanya pada dia. Bidadari surga harapkan bersama. Sayang, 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 sayang kamu. Aku sayang kamu. Rindu, rindu, rindukan dirimu. Cinta, cinta, cinta pada kamu. Sayang, rindu, cinta hanya kamu. Semalam ku bermimpi datangnya sang permaisuri. Adakah ia pasti yang akan terus menemani? Itu dia lagu daripada Avinda bertajuk Sayang Kamu. Saya yang produce lagu. Saya kasih main suka hati saya lah. I own the copyright. Okay guys, semoga kamu terhibur dengan lagu tadi, terutama yang game sebelum lagu. Belum boleh move on nih tau. Never mind. Okay, kita akan pergi subjek kita yang seterusnya. Sebelum kita habiskan kita punya ni, kita bercerita dulu tentang konspirasi dunia atau world conspiracy ataupun conspiracy theory orang bilang. Ya. Kita mula dari Faizal pula, boleh tak? Boleh. Alright. Apa konspirasi dunia yang mungkin ada orang kamu pendengar-pendengar yang belum pernah dengar lah? Saya pun baru jumpa. Alright. Rasanya semua kenal lah kan dengan apa itu band The Beatles. The Beatles nih. Favorite tuh. Ada konspirasi yang menyatakan bahwa Paul McCartney. Paul McCartney telah meninggal sebenarnya pada tahun 1966. Siapa yang ganti dah Dan sekarang? digantikan oleh pria yang bernama Billy Shear. Wow. Jadi maksudnya dia sudah meninggal, tapi yang ganti dia sekarang ada orang lain. Dia pakai itu identity doho. Iya. Wow. Okay. Tapi teori itu dan dibantah oleh orang-orang nama besar seperti John Lennon. Dia bagi tahu itu semua tidak betul. Tapi ramai pula yang mengiyakan betul. Fakta yang dicakap tuh banyak lah. Itu salah satu konspirasi lah yang antara yang sampai sekarang dia masih jadi teka-teki. Alright. Oke. Yang seterusnya tentang apa itu? Serangan Jepun ke atas Pearl Harbor. Pearl Harbor. Sebenarnya itu kan sebenarnya masa Jepun mau serang tuh, Amerika boleh halang sebenarnya, tapi dong sengaja biarkan. Iya. Dorong biarkan supaya dorong boleh hantam Jepun balik dengan Hiroshima. Konspirasi ini menyatakan bahwa Presiden Roosevelt yang memprovokasi Jepun untuk melakukan serangan ini. Tujuan dia untuk ada alasan mereka serang untuk menyerang Hiroshima. Itu salah satu lah. Saya pun baru tahu je lah. Mungkin lah. Dan yang paling famous lah terakhir lah bagi aku, peristiwa 9/11 tuh. Yes. Itu World conspiracy. Hampir semua orang-orang yang bijak pandai kan bercerita itu semua adalah perancangan Amerika sendiri. Dan bukti-bukti itu pun kan bila dong tengok pun cara bangunan tu sendiri runtuh. Dia sudah diatur lah, di plan dengan baik. Macam plan demolition kan. Dia jatuh pun bukan macam tepi semua kan. Sebab bila dong tengok pun kau boleh boleh Google sendiri, nampak dia punya macam sudah ada benda-benda yang sudah di-ready kan untuk macam dia racism lah juga ni sebab dia memang benci Muslim aktivis begini makanya macam diorang set lah buatlah cerita yang konon-konon Muslim ni jahat, orang ni jahat, the Middle East are bad people supaya dong boleh serang balik. Masa tu Presiden George W. Bush. Dia presiden masa tu. Itulah antar dia. Lepas tu banyak lagi boleh disambung oleh members ya. Okay ni. Saya ada satu konspirasi dunia ni, vaksin. Never ending vaksin. Vaksin ni kan sebenarnya dia ni betul dia sembuhkan orang gitu semua tu kan. Tapi ada konspirasi ni kan dari orang-orang yang nyatakan bahwa
untuk kasih lariskan penjualan vaksin ni oleh company-company besar farmasis ni kan, diorang cipta penyakit-penyakit yang tiada. Diorang cipta, jadi diorang kasih infect orang, jadi dia sebar secara semula jadi. Lepas tu tiba-tiba diorang bilang ada vaksin sudah. Jadi kamu beli dari kami. Dan dia kasih jual mahal. Making money lah. Making money. Medical business. Tapi orang bilang konspirasi dia macam ginilah. Dan ada juga case-case di US, di UK semua tu kan, di Brazil semua tu kan. Ada company-company yang didakwa buat macam gini. Tapi sejauh mana betulnya benda ini secara global tidak tahu betul ke tidak. Berbalik kepada cerita tu kan, macam Wuhan. Diorang bilang daripada market. Padahal market tu sudah berpuluh-puluh tahun sudah start, tidak pernah ada masalah pun. Dan tiba-tiba ada. Dan kan? Berdekatan dorang sebenarnya ada lab kan sana. Ada satu lab kan berdekatan sana. Dorang bilang ada leak sana yang dorang dapat kawal. Agak mustahil. Bagi saya macam tidak logik dia bermula daripada market yang I don't know lah. Ya kan? I don't know. Dari kita saja lah. Ada lagi konspirasi? Ada satu lagi technology suppression. Technology suppression ni dia macam gini konspirasi dia. Kita tengok enjin kereta. Enjin kereta dia punya pembakar dia fossil fuel kan? Yang kita galian kan, gali dari tanah semua tu kan? Oil and gas. Dan company oil and gas ni semuanya kaya. Betul kan? Dan ada banyak sudah ni sebenarnya saintis yang cuba buat renewable energy ni. Pakai compressed gas lah untuk kasih jalan kereta, pakai biodiesel apa segala semua tu banyak. Dan dia tiba-tiba mati begitu saja. Maksud saya teknologi ni tersimpan macam gitu saja ataupun dia punya pencipta dia meninggal tiba-tiba. Jadi terjadilah konspirasi teknologi suppression ni. Macam company besar ini dia cuba menghalang teknologi baru ni daripada bercambah supaya bisnes diorang berjalan. Betul. Tidak mustahil kan? Dan ada juga case-case di US lah kan. Ada beberapa saintis ni diorang jumpa sudah breakthrough yang tidak payah pakai fossil fuel lah, tidak payah pakai petrol semua tu kan. Lepas jumpa tiba-tiba jumpa di sungai mati. Macam dibunuh orang. Macam nak boleh leak tu cerita kan? Itulah. Okay. Alright. Pelik. Alright, ada lagi kan? Ini nak tahu betul atau tidak. Okay. Diorang bilang Dalai Lama ni CIA agent. Itu dah baca. Ya. Okay. Dia bilang dia ni dibayar oleh CIA untuk mengacau China begitu. Kan ada Tibetan resistance dengan China semua mengacau tu kan. Dan tambahan lagi, dia ni sebenarnya ada kuasa untuk lahir semula gitu. Itu macam betul juga reincarnate kan, tapi biologik tidaklah. Tidaklah kan. Nak tahulah. Pelik juga. Okey. Ada lagi? Dan last. Dalai Lama ni, Dalai Lama yang sekarang ni adalah generasi kedua dia. Means dia sudah dilahirkan semula, orang bilang lah. Dia juga yang dulu. Yang 7 years in Tibet tu dia juga. Dia juga. The movie kan, remember? The movie. Brad Pitt. Okay. Saya punya conspiracy theory ni. Pertama sekali 5G. Kita pernah cerita pasal 5G ni. 5G. By science mungkin betul juga. Makin meningkatnya gelombang-gelombang, makin banyak orang bilang lebih banyak akan DNA akan cepat musnah. Banyak hidupan liar dan juga tanaman-tanaman terganggu dia punya fotosintesis dia lah, dia punya proses dia lah, dia punya sistem ekosistem dia lah, boleh terganggu. Begitu juga manusia dari segi pemikiran, mungkin terganggu dari segi I don't know lah, brain wave ke apa, I don't know. Tapi itu konspirasi yang agak besar juga, dan dia dikaitkan juga secara dekat dengan COVID-19 kan. Betul. Dia macam Faizal pernah cakap hari itu, asal ada GG baru, ada wabak, ada MERS, ada SARS, ada H1N1, semua ada. Macam-macam. bird flu and everything. Lepas tu now 5G ada pula COVID-19 keluar. Lagi kuat. Saya agak-agak konspirasi juga sebenarnya tu, sebab makin lama makin macam doesn't make. Dorang try di pokok positif, try di anjing positif,
Try dia yang apa-apa down ke apa-apa jadi positif. Macam Ya. is it really true? Bukan kita tidak mau anu lah. We don't wanna say we wanna to take risk lah. Mau kasih risk diri kita, tapi Itulah. something Dan we ada can think about lah. Ya, dan ada yang duduk-duduk di rumah tidak keluar positif. Positif. Lainnya. 5G kali. Ada yang balik-balik kena gelang pink. Padahal tak positif pun, kan? Itulah cerita pasal COVID nih kan, dia salah satu konspirasi yang kalau apa itu ada orang yang begitu, dia adalah salah satu konspirasi yang apa tuh The biggest ada conspiracy. biggest lah untuk tahun sekarang nih. Sampai ada yang orang fed up. Ini kenapa? Kalau kita tengok negara-negara yang maju, negara yang maju yang teknologi dia lebih tinggi daripada negara kita, rakyat dia semua dong tidak peduli pasal lockdown segala ni semua Ya, begini they kan. don't care. Ah, Dan jalan saja dong. sebab ada satu orang yang menyatakan andai kata manusia yang sudah mati beribu-ribu tahun dahulu kita buat swab test, kita cek dia pasti akan terdapat COVID-19 antara banyak-banyak bangkai pula mayat yang sudah meninggal. Wow. Betul. Okay. Jadi sampai orang jadi fed up. Hmm. Fed up. Tapi ini benda dia tidak akan hilang sampai bila-bila. Dan kita akan selamanya hidup dengan penyakit ni lah. Macam dikawal bahkan. Tidak, tengok. Macam juga dengue, HIV. Dia tidak vaksin kan? Ya, tiada. So cara dia kita mengelak, kita kena jaga Jarakan sosial, jaga diri kita lah. social distancing ya. Yang paling penting sebenarnya hygiene lah. Hygiene The lah. new norm lah. Itulah the one lah. Tapi hygiene memang kita bersih apa semua. Tapi bila kita jumpa kawan kita bakal main kambay juga kadang-kadang. Bro, what's up kalau kita apa juga kan. Itulah. Tapi Tapi macam kalau sosis sundal tadi kau tampar kan. yang sebetulnya kenapa dia wujud tapi saya macam gini, tapi saya selalu tengok video dia, saya dia punya terhibur live sebenarnya. Ya, Lawak, Pak. dia sebenarnya menghiburkan. Ya, one of talented lah yang ada di Sabah nih. Sebenarnya saya sokong. Nah, dia Saya pun sokong. Okey, dia Dia menghiburkan aku sebenarnya. dia satu kali live dia you 20k view. Dari topik so kita ni pilih. Okey, last conspiracy saya mau cerita sebelum kita lagu Faizal dan berehat. Saya punya konspirasi adalah diorang panggil ni kan the lizard conspiracy. Lizard. Konon-konon kan ada beberapa orang, bukan manusia ni adalah daripada reptilia. Ya, ada saya pernah dengar. Termasuk ini Elizabeth diorang bilang daripada keturunan reptilia. Dan ada bukti-bukti yang kukuh lagi. Shit, man. Sebenarnya teori itu dong ikut daripada teori si Anu tu lah, Pak. Siapa tu? Yang buku tu yang buat movie ya. Bukan yang kita daripada Itu Darwin. Darwin. Itu Tapi pun lawak lah. Tapi Sampai yang lawak. Queen Elizabeth dia petik nama. kalau kau tengok di YouTube lagi Kik, dia kasih transformation daripada ke muka Dia ke muka lizard. Last muka dia sekarang kan. Oh, itu lampau juga. Berani kan? Berani. Iya, berani. Asal toke. Si Kenny asal lapan ya. Okey guys, kita berehat dengan lagu Faizal dan terus akan menutup season 2 episode 9 kita. Zal, lagu pilihan kau. Lagu terus. Lagu dari saya pilihan saya ada. Lagu dia Harusnya Aku by Armada. Yeah. Di cover oleh Triswaka. Best. Yang best lagu ni. Dengar guys. Alright, saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Maludu. Ciao, Cin. Ciao, ciao. Bella ciao. Kalau udah jadi mantan itu biasanya ada tuh chatting-chattingan dikit ya kan. Nanya kabar, apa kabar? Basi bosku. Dia udah sama doi barunya. Telat 1 bulan kemudian dapatlah undangan. Undangannya gue sama apa bosku? Pengen pamer ya kan. Soalnya yang pacaran 5 tahun bakal kalah sama yang datang ngajak orang tuanya.
Gak usah nangis ya mas, santai aja. Harusnya ini pada lemah semua nih. Dampingimu harusnya ku yang kau cinta dan bukan dia. Harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Harusnya yang kau pilih bukan dia. Ini cerita Dapur Net.